Ziouv zeix mbuo dauh dauh dunh yunh nyei. Wuov Tin Deic Douh wuov ninh gorngv mbuox mbuo, Ziouv zeix mbuo ei ninh ganh nyei fangx zeiv eix leiz se Ziouv se cing-nzengc nyei, muangx waac nyei, horh nor nyei. Liuz ei ninh ganh zeix, mv waaic fangx. Ei ninh nyei, ninh zeix daaih nqa'haav mienh mv muangx waac, mienh hnyouv ngaengc, zen waaic nzengc mingh. Zen waaic nzengc mingh aqv. Mv daan mienh hnyouv waaic hnyouv ngaengc hnangv. Ih zanc hnoi mbuo buatc deic-bung yaac waaic, nyungc-nyungc tiuv nzengc fangx, tiuv nzengc oix nyei jauv. Mbuo gorngv nor, mbuo ih hnoi mbuo yiem jienv nqa'haav laai fai Yesu oix daaih nyei ziangh hoc, mbuo gorngv jiex daaih camv nzunc, gorngv jiex daaih nyei buoqc zaangc mbuo mv douc mbuo yaac kungx gorngv taux mbuo zoux Tin-Hungh zoux nor wuov mbuoqc horngh nyei sic fai baengc zingh nyei jauv bun baamh mienh zieqv duqv ninh, gorngv ninh maaih qaqv, Tin-Hungh maaih qaqv, Tin-Hungh zoux Ziouv. Ih hnoi mbuo aengx mangc taux, se gorngv baamh mienh nyiemc faix, nyiemc ganh zoux faix, aengx daux gaux lorz Ziouv nor, Ziouv oix bun, Ziouv haih bun nyei, deic-bung oix longx, Ziouv haih bun nyei. Weic zuqc baamh mienh ceng hlo, weic zuqc ceng hlo nyei leiz haaix nyungc? Baamh mienh caux Ziouv ceng hlo naaic, baamh mienh ceng hlo bun Ziouv naaic se mv muangx waac, mv muangx ninh. Haiz mbuo ganh lorz duqv lungh mbuoqc buangv, haiz mbuo ganh mingh duqv baengh orn, haiz mbuo ganh yiem duqv jiex, mbuo ziouc mv muangx ninh aqv. Naaic gorngv ceng hlo naaic se mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, mbuo ceng hlo nor, mbuo caux gorx caux youz nor ceng hlo nor, mbuo gorngv waac jiex ndaangc mienh, zoux maux bun ganh dauh. M'deix mbuo hiuv nyei, mv baac caux Ziouv ceng hlo naaic, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo mv ceng hlo aqv. Hnangv nor nor mbuo mv gorngv haaix dauh, da'faanh mbuo baamh mienh nor daaih gorngv duqv dauh dauh aqv. M'daaih maaih ceng hlo mv muangx Ziouv nyei waac. Oix seix zaangc, oix zuiz, mv muangx Ziouv mbuox mbuo nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se daaih dongh mbuo loc baaux nzung fai mbuo gorngv wuov da'nyeic Zunh Doic Douh oc, da'7 zaang 14 yiemc. Zien-zien nor mbuo gorngv naaic zungv gaux, mv baac wuov deix yie oix zoux deix daaih bun mbuo duqv buatc gorngv Ziouv zeix mbuo, Ziouv se dongh haaix dauh nyei hnangv. Nor mbuo mangc gaax, wuov da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc, ninh hnangv nor mbuox mbuo. Yie zoux jienv A B C D maaih taux I mingh. Mv baac mbuo doqc, mbuo mv gaengh longc A B C D, mbuo longc wuov, mbuo doqc wuov nzaangc ndaangc. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc. Yie yaac wuov oix doqc donc nyei, bun mbuo longx-longx hnamv, longx-longx buih jienv liuz, aav dangh mbuo daaih gorngv A B C D, bun mbuo bieqc hnyouv liuz, wuov deix duqv mbu'ziex se duqv mbu'ziex. Mv baac mbuo longc jienv jiex, oix zuqc duqv naaiv, liuz mbuo yaac zuqc daux gaux longc naaiv. Mbuo lomh nzoih mangc oc. Mbuo mangc taux dongh wuov joux gorngv, da'yietv joux gorngv, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx. Haaix dauh? Dongh gan yie nyei mbuox heuc Yesu mienh wuov deix baeqc fingx. Da'nyeic wuov joux ninh gorngv, nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix, daux gaux lorz yie. Da'faam joux yaac guangc yie, yaac guangc ninh mbuo nyei, wuov deix mienh oix zuqc guangc ninh mbuo nyei zuiz, zoux nyei waaic sic. Mbuo aengx maaih jiex borv wuov joux gorngv, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx yaac haiz guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo deic-bung longx. Mbuo zungv tov Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv oc. Daux gaux, Lungh Zaangc Diex, tov meih Ziouv, tov meih Lungh Zaangc Diex, maanc muotc nyei Ziouv, maanc muotc nyei Hungh, guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo ih hnoi hoqc nyei jauv longc jienv haic yiem yie mbuo nyei seix zaangc, yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo hnoi-hnoi ei yie mbuo ganh. Ziouv zeix daaih longx nyei, Ziouv zeix daaih ziangh horngh nyei. Nqa'haav laaix mienh mv muangx waac, daaih yie mbuo zuqc mv muangx waac nyei jauv, mv nyiemc Ziouv ceng yie mbuo ganh. Tov Zaangc Diex yie mbuo hoqc diuh jauv, tov Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv oc. Yiem Yesu nyei mbuox daux gaux, aamen. Hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo zungv mv zuqc gorngv ndau camv, gorngv naaiv zungv gaux aqv. Mbuo mangc gaax, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx haaix dauh? Mbuo gorngv zaqc se gorngv Yesu mienh aqv. Dongh Yesu zeix daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv jangv deix nor, gorngv lungh ndiev mienh da'faanh nyiemc maaih mbuox sienx mv sienx yaac zeiz nyei lorqc. Mv baac lengc jeiv mbuo gorngv taux Tin-Hungh mienh. Dongh haaix dauh dongh yie nyei mbuox, ei yie nyei mbuox, ei yie heuc ninh mbuo fai zoux yie nyei baeqc fingx wuov deix mienh, se gorngv ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix yaac daux gaux lorz yie, dongh wuov deix mienh nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix se jangx mbuo gorngv mi'aqv, zoux faix se zieqv duqv ganh zoux nyei jauv waaic haic. Mbuo nor gorngv, mbuo ganh zoux nyei jauv naaic maaih ziex nzunc mbuo buatc longx nyei, mbuo buatc yaauc nyei, mv baac ei Tin-Hungh mangc buatc waaic haic. Se gorngv mbuo gorngv yaac gorngv camv oc. Mbuo hnamv taux mbuo ganh zoux nyei jauv caux Ziouv se doix-dekc, caux Ziouv se da'mbienv yiem, da'gangx yiem, caux Ziouv mv haih, Ziouv mv oix nyei mbuo yaac zoux nyei. Ih hnoi longc jienv bun mbuo yietc zungv hoqc taux gorngv nyiemc ganh faix, daux gaux lorz yie, nyiemc meih ganh zoux nyei dorngc, nyiemc meih ganh zoux nyei sic, guangc mingh, nyiemc guangc mingh. Zieqv duqv nyiemc se zieqv duqv, mv zeiz haaix dauh heuc meih guangc, haaix dauh heuc meih zoux, meih ganh buatc. Se zaangc ih zanc naaiv mbuo buatc nyei, โรงงาน yaac guon nzengc, ตลาด yaac guon saa nzengc. Mienh ndortv gong, maaih deix ndiux jaang, maaih deix leih auv leih nqox laaix naaiv norm COVID, laaix norm COVID baengc. Se zaangc waaic, mbuo buatc jiex daaih waaic ndongc wuov mv baac mv ndongc mv nzunc waaic, ndongc mv nzunc waaic jiex. Ndongc mv nzunc gauh mv lamh hnamv jiex. Yie buatc ziex dauh yiem YouTube ndongc mbuo leih auv leih nqox. Aengx maaih deix hnangv ga'norm deic-bung naaic, ninh mbuo haaix dauh zuqc nyungc baengc daaih nor, i hmuangv dorh dauh gu'nguaaz lunx mv baac ninh mbuo zuqc leih ninh mbuo gu'nguaaz mingh, i hmuangv gox mingh, i hmuangv mingh, gox lorqc tov zuiz, mingh bieqc wuov ndiev wuov, ninh mbuo butv baengc nyei dorngx mingh zuov 14 hnoi. Aengx mv dauh gu'nguaaz naaic lorz mv duqv haaix dauh goux. An naaiv an wuov nyei oc. Mbuo mangc buatc benx heiv sic, benx la'nyauv sic, weic haaix nyungc? Weic zuqc baamh mienh maiv nyiemc faix, weic zuqc baamh mienh m'normh hoz, weic zuqc baamh mienh maiv daux gaux lorz yie, Ziouv, yie se Ziouv. Hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc naaiv se mbuo Yesu mienh oix zuqc daux gaux lorz Ziouv. ปัญหา ndongc naaiv camv, naanc zingh, kouv zingh, la'nyauv sic ndongc naaiv camv. Mbuo zieqv duqv mv deix la'nyauv sic nor, mbuo oix zuqc lorz Ziouv. Mbuo jiex daaih mbuo gorngv taux Ziouv bun mbuo baengh orn yaac zeiz, Ziouv aengx bun mbuo maaih baengc zingh, maaih la'nyauv sic, daux gaux lorz Ziouv. Haaix dauh mv duqv yaac jiu-baang mienh oix zuqc daux gaux lorz Ziouv. Dongh yie ginv taux deix mienh, heuc taux deix mienh oix zuqc daux gaux lorz yie. Sic gorngv yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Daux gaux lorz yie liuz guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei mv benx, mbuo buatc ziex nyungc za'gengh mv benx haic lorqc, mbuo mv oix gorngv oc. Mbuo mv oix gorngv fai zungv mv zuqc gorngv. Baamh mienh zoux nyei sic maiv maaih nyungc longx bun Tin-Hungh. Baamh mienh gorngv-baeqc, baamh mienh pienx, baamh mienh gorngv jaav, mv maiv nyungc horpc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Yesu mienh daux gaux lorz yie nor, yie oix korv-lienh ninh mbuo. Hnangv nor nor mbuo Yesu mienh, mienh waac yaac mv zeiz Yesu mienh. Mienh mv daux gaux yaac mv zeiz Yesu mienh. Yesu mienh oix zuqc daux gaux, oix zuqc guangc ninh mbuo nyei waaic sic. Liuz joux ninh gorngv, Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo hnamv taux gorngv baamh mienh se gorngv za'gengh guangc ninh mbuo nyei zuiz nor, Tin-Hungh yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, m'deix mienh naaic ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei zuiz nor, yie yaac guangc ninh mbuo zuiz. Yie yaac a'hneiv muangx ninh mbuo nyei daux gaux waac. Ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo nyei deic-bung waaic, ninh mbuo deic-bung, mbuo se hiuv duqv wuov, deic-bung waaic se maaih mborqv domh jaax sic, mbuo yaac gorngv jiex daaih aqv. Mbuo yaac gorngv taux mbuo nyei deic-bung yaac waaic. Ih zanc waaic taux naaiv seix zaangc nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv yaac maaih. Ih zanc mbuo hiuv duqv nyei, yiem pou-doix maaih deix ga'naaiv zungv mv maaih maaic, mv bun mbuo wuov, mv bun mbuo maaic. Ih hnoi se waac nor gorngv, mbuox mbuo gorngv, daan fu'jueiv nyorx, fu'jueiv gu'nguaaz siqv wuov, peux nyorx wuov, zungv lorz mv duqv maaiz. Haaix nyungc yaac waaic, mbuo hnamv daaih za'gengh haaix nyungc yaac waaic, haaix nyungc yaac za'gengh se wuov tiuv nzengc aqv. Mv baac Yesu mienh oix zuqc zoux longx, zoux longx daaih aqv, Tin-Hungh zic duqv oix ceix fuqv m'deix mienh yangh ninh mbuo daaih, ninh mbuo deic-bung haih duqv longx. Mbuo oix nyei fai? Se gorngv mbuo guangc mbuo nyei waaic sic, Tin-Hungh zungv muangx haiz. Tin-Hungh zungv muangx haiz, muangx duqv haiz mbuo nyei daux gaux. I^saa^yaa Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh normh mv ndung, Tin-Hungh yaac buoz mv nangv. Aeqv, mbuo nyei laaix mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv, mbuo daux gaux mv taux Tin-Hungh wuov. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv jienv se, se gorngv meih mv buatc seix zaangc nyei jauv buatc benx ปัญหา nor, meih yaac mv haih hietv hnyouv daux gaux. Orqc, meih mangc seix zaangc nyei jauv benx ปัญหา nor, mienh yaac, meih fai yaac oix zuqc hietv hnyouv daux gaux. Mbuo hnamv taux mv deix siem-zingh naanc zingh ih hnoi taux mv jaax lungh ndiev, mbuo yiem zuqc mv jaax lungh ndiev ih hnoi taux mbuo, liemh mbuo gamh nziex, liemh mbuo nzauh, liemh mbuo guaax hnyouv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ndorm hmuangx zuqc daux gaux. Daux gaux jangx jienv nyiemc ganh zoux faix. Haaix zanc daux gaux jangx taux zuiz, jangx taux ganh zoux nyei sic, nyiemc bun Ziouv liuz, Ziouv zungv m'normh mv ndung. Weic laaix Ziouv haiz yaac hnamv mv haiz se weic laaix baamh mienh zoux sic jiex jaax Ziouv, mv muangx Ziouv. Ga'ndiev naaiv yie borqv jienv deix, mv deix se I^saa^yaa, da'nyeic kang wuov I^saa^yaa 43 da'cietv, ninh yaac gorngv taux, yaac daaih gorngv deix jauv. Da'faanh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix mienh, fai heuc yie zoux Ziouv wuov deix mienh, da'faanh ninh mbuo haaix dauh heuc yie zoux Ziouv wuov deix mienh, oix zuqc hnangv nor, wuov deix mienh dongh yie zeix daaih weic bun yie duqv njang-laangc, yie, se yie maiv, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Bun mbuo duqv buatc gorngv mbuo se yietc dauh Ziouv zeix daaih, nanv daaih, bun Ziouv duqv njang-laangc. Mv zeiz mbuo ganh duqv. Mbuo ganh yaac duqv nyei orqc. Mbuo sienx Ziouv mienh mbuo yaac, mbuo weic Yesu daic bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo yaac duqv nyei, mv baac yie gorngv mv norm njang-laangc se dongh wuov Ziouv zeix daaih Mv guanh mienh yie zeix ninh mbuo daaih, yie qiemx zuqc longc ninh mbuo bun yie duqv njang-laangc wuov guanh mienh. Mbuo hnamv liuz oc, mbuo zengx dieh dangx naaic, mbuo mv maaih nyungc, mbuo mv qiemx zuqc zueiz ninh, mbuo mv zengx, mbuo yaac mv maaiz sofa daaih an biauv. Mbuo maaiz se mbuo zuqc zueiz ninh. Ziouv zeix mbuo daaih ninh mv maaih nyungc longc mbuo nor, ninh yaac mv zeix mbuo daaih. Hnangv nor nor bun mbuo yietc zungv hoqc Ging-Sou mienh bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv zeix mbuo daaih, Ziouv qiemx zuqc mbuo an yietc norm dorngx, maaih lamh longc nyei dorngx. Yietc norm cie naaic, yietc poux cie naaic, ninh nyei engine, ninh nyei jaqv naaic, maaih ding camv gorx, hnangv norm ding yaac mv maaih guangc. Maaih yietc norm dorngx oix zuqc longc norm ding se daaih zoux norm dorngx daaih. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv nor nor, haaix nyungc Ziouv oix longc mbuo haaix nyungc? Oix mbuo nyei daux gaux. Oix mbuo daux gaux. Ziouv zeix daaih nanv daaih nyei mienh oix mbuo daux gaux lorz ninh. Da'nyeic nyei mbiih gorngv taux tov Ziouv muangx yie mbuo daux gaux, muangx yie daux gaux nyei waac. Fih hnangv yiem Nyic Zunh Doic Douh 6 zaang 39. Mbuo yietc zungv oc, tov Ziouv muangx haiz yie nyei daux gaux. Ziouv muangx mv haiz weic haaix nyungc? Ziouv haiz lorqc, Ziouv mv oix mbuo baamh mienh mv muangx yie, ei mbuo hnyouv wuov. Naaiv se yie nzutv zunv gorngv hnangv oc. M'daaih dongh wuov norm eix leiz mv baac mbuo duqv buatc taux gorngv guangc mbuo nyei zuiz, zoux horpc yie nyei hnyouv maah. Tov muangx yie mbuo nyei daux gaux naaic, mbuo haih gaamv duqv gorngv nyei. Ziouv aac, tov meih muangx yie daux gaux. Mv fai hnangv Matv^taai Sou njaaux mbuo, Yesu njaaux sai-gorx mbuo, bun yie guangc mienh nyei zuiz hnangv meih guangc yie nyei zuiz nor, yie zungv haiz nyaiv mv gorngv, zungv haiz mv oix gorngv mv joux waac. Tov meih bun yie haih guangc mv dauh mienh nyei zuiz hnangv meih guangc nyei zuiz nor. Ziouv aac, tov meih bun yie mbuo deic-bung longx weic haaix norm dorngx meih ndongc naaic m'normh hoz. Yie zeix meih daaih longx nyei, meih m'normh hoz, meih mv muangx waac. Yie zungv haiz yaac hnangv mv haiz. Naaiv mbuo Yesu mienh nyei, ih hnoi mbuo buatc nyei nduov la'nyauv sic. Aav dangh mbuo yietc zungv daux gaux weic naaiv oc. Weic mbuo nyei, meih buatc nyei ปัญหา haaix nyungc? Aav dangh mbuo daaih gorngv oc. Da'faam mbuo siepv nyei daaih gorngv deix jauv hnangv. Da'faam yie nyei Die ceix bun yie nyei mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Naaiv bun mbuo sienx hnyouv gorngv mbuo maaih sic hlo, mbuo daaih lorz Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv gorngv yie mv guangc meih. Ceix bun yie, ceix bun yie nyei Die nyei mienh, yie a'hneiv daaih lorz yie nyei mienh naaic, yie mv guangc haaix dauh. Haaix dauh daaih heuc yie naaic, yie daaih dau ninh aqv. Haaix dauh daaih lorz yie naaic, yie daaih dau ninh aqv. Mv baac mv dau se laaix baamh mienh m'normh hoz, baamh mienh mv nyiemc faix. Mbiih wuov, Da'yietv Yo^han da'5 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Maaih leiz se muangx ninh waac, maaih leiz se ziangh jienv ninh, maaih leiz se ninh hnangv haaix gorngv hnangv wuov ei, mv dungx ei, ga'ganh ceng-hlo, ga'ganh mv muangx waac, ga'ganh Ziouv hnangv naaiv gorngv mv baac, Ziouv hnangv wuov gorngv yaac mv baac, dorh mv baac an jienv se muangx yie. Hnangv nor nor yie mv longc ziangh hoc camv, ninh bun mbuo yietc zungv hnamv taux daux gaux lorz yie nyei jauv, lorz Ziouv nyei jauv. Baamh mienh zoux waaic, dongh waaic wuov deix mienh guangc ninh mbuo waaic nyei jauv daaih, daaih lorz yie, yie oix muangx ninh mbuo. Da'nyeic, wuov mbuo yie gorngv taux, se gorngv mbuo buatc, aengx gorngv nzunc gorngv, se gorngv mbuo buatc seix zaangc ndongc naaiv la'nyauv nyei, meih buatc mv la'nyauv nor yaac mv taux meih sin, yaac meih yaac haiz mv qiemx zuqc daux gaux. Mv baac buatc la'nyauv mienh maaih deix la'nyauv gau gamh nziex gau liemh leiz-baaix yaac mv daaih maaih hnangv gaax, ndongc naaic mv nyauv. Liemh leiz-baaix yaac gamh nziex mv daaih, liemh mienh yaac mv buatc nyaiv, mv zeiz nyaiv, gamh nziex mv buangh weic zuqc ninh nyiex jienv baengc fai mbuo yaac mv hiuv. Ndongc naaiv mbuo corc mv daux gaux. Mingh leiz-baaix naaic nzengc baengc jiex mbuo gamh nziex mv mingh, mingh buangh mienh gamh nziex mv mingh, mingh haaix ndau gamh nziex mv mingh. Hnangv nor mbuo haiz mv zeiz domh sic la'nyauv mbuo fai? Hnangv jiex gorngv nor, mbuo mangc gaax lungh ndiev naaic, mbuo mv norm deic-bung se hungh jaa nyei leiz hatc naaic hatc jienv. Dieh norm deic-bung naaic mbuo mangc ndau TV, YouTube mbuo buatc janx ตำรวจ, janx ทหาร, janx อส. mingh zuov ndiev laangh qangx laangh horngc, taux ziangh hoc guon mv bun jiex, mv duqv jauv za'gengh jiex, mv duqv jiex nduqc gengh fitv naaiv, gengh mborqv aqv. Wuov weic laaix mv deix hieh baengc daaih. Da'laatc guon nzengc, haaix dauh hopv diuv hopv mbie, mv bun zueiz ndiev laaix haanz nyanc ga'naaiv. Se gorngv ziex dauh yaac wuov, โรงงาน yaac guon nzengc, mv maaih gong zoux. Mingh mbuox auv mbuo bungx nqoi yiem aqv. Mbuo mv haih zoux, mbuo juangc jienv naaiv daic aqv. Cuotv mingh meih daic meih nyei, yie daic nyei, mv hiuv. Ih zanc naaiv mbuo longx-longx funx za'gengh deic-bung waaic, ziouc dingh waaic, la'nyauv taux mbuo. Mbuo naaiv se gamh nziex mv deix jauv lorqc, mv baac mbuo mv gaengh ka'naanc taux ndortv gong daaih lorz mv duqv hnaangx nyanc. Mbuo mv ka'naanc taux laaix mv norm baengc leih auv leih nqox. Mbuo mv gaengh taux laaix mv norm baengc, laaix mv nyungc baengc bun mbuo kaac ziex diuc. Mbuo mienh nyei seix zaangc se gorngv mbuo mv duqv, maanc mv duqv hnaangx nyanc hnangv nor yiem nyei. Maaih deix laaix norm baengc mv maaih gong mv duqv hnaangx nyanc. Janx-ziouv gorngv mbuox mbuo nzuonx mingh hiuv jienv kuonx daaih, jiex hnoi maaih gong ninh daaih lorz meih. Mv daaih maaih nyungc gong daaih, yie hnoi janx-ziouv aengx gunv ninh poux mienh daaih ziangx, lorz mv duqv nyanc. Kouv gau, korv-lienh gau. Mbuo mangc se mbuo nyei deic-bung, mbuo funx longx haic aqv. Mbuo, mv baac mbuo corc gamh nziex haic mv deix baengc. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mv gorngv camv, yie mv deix jauv naaiv ndau wuov mbuo hiuv nyei, mbuo mv zuqc gorngv camv nor, mbuo ziepc zuoqv longc hnyouv daux gaux liuz baac mbuo nyiemc faix. Haaix zanc daux gaux lorz Ziouv oix zuqc nyiemc faix, jangx taux mbuo nyiemc faix nyei jauv. Ziouv se hiuv duqv nyungc-nyungc wuov dauh, Ziouv goux nyungc-nyungc wuov dauh, Ziouv ceix nyungc-nyungc wuov dauh. Yie mbuo nyiemc faix se weic zuqc yie mbuo oix zuqc muangx meih nyei waac. Yie mbuo oix nyiemc faix se weic zuqc yie mbuo oix mv zoux yie mbuo nyei waaic sic, mv hnamv waaic, hnamv longx nyei. Lengc jeiv bun mbuo yietc zungv ndoqv jienv gorngv, mbuo oix gorngv yaac gorngv, mv gorngv yaac, yie daux gaux weic naaiv. Ih hnoi nyei longc jienv se daaih da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc hnangv lorqc. Wuov deix se tim daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh lorz ninh nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo longc norm daux gaux, longc norm ziouc daux gaux, meih yaac daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo ceng meih Ziouv. Yie mbuo jiu-baang mienh lengc jeiv se benx meih, meih nyei mienh. Se gorngv domh gorngv nor, lungh ndiev seix zaangc lungh zaux njiec se meih nyei mienh. Yie mbuo aengx lengc jeiv aengx gorngv taux jiu-baang mienh. Yie mbuo buatc seix zaangc zoux waaic sic, mv baac ninh mbuo gorngv naaic longx nyei. Yaac aax mv longx, ninh mbuo yaac gorngv yaauc nyei, longx nyei. Yie mbuo oix zuqc mangc buatc ninh mbuo zoux nyei jauv mv yaauc, zoux nyei jauv mv longx. Oix zuqc guangc nzengc njiec daaih. Oix zuqc lorz meih Ziouv. Lungh zaangc Diex, meih nyei I^saa^yaa Sou gorngv mbuox yie mbuo, oix zuqc daux gaux. Dongh lorz meih nyei mienh haih duqv longx, haih duqv Ziouv zorc norm deic-bung hnangv yiem meih guoqv fai yiem ganh norm deic-bung. Hnangv norm deic-bung nyei Janx zaangc meih Ziouv, lorz meih Ziouv, Ziouv zungv oix zoux longx bun ninh mbuo. Ih zanc yie mbuo mv guanh Yesu mienh yiem naaiv, yie mbuo oix tov meih Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov meih zorc yie mbuo nyei deic-bung. Tov meih bun yie mbuo nyei deic-bung haih feix duqv hnangv loz nor meih yaac zoux duqv nyei. Aengx gauh waaic naaiv meih yaac zoux duqv nyei. Mv baac yie mbuo souv jienv naaiv, zueiz jienv naaiv, lengc jeiv tov meih korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo buangh naaiv yie mbuo gengh gamh nziex haic aqv, gengh kouv haic, la'nyauv haic yie mbuo. Tov meih ganh guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haaix zanc zoux mv horpc meih, haaix zanc daux gaux bun meih, yie mbuo jangx taux yie mbuo ganh nyei zuiz. Yie mbuo zoux naaiv mv horpc, Ziouv hnangv nor zoux yie mbuo yaac mv hiuv. Ih hnoi yie mbuo gengh buatc siem haic, la'nyauv haic bun yie mbuo. Tov Tin-Hungh hingh jiex. Tov Tin-Hungh zipv yie mbuo nyei daux gaux waac. Ziouv nyei Yo^han Sou, da'yietv Yo^han da'5 zaang 15 yiemc gorngv yie mbuo haaix dauh tov haaix nyungc gengh duqv nyungc nor, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dau yie mbuo daux gaux waac. Yie mbuo oix hiuv naaiv, yie mbuo oix caux Ziouv ziangh jienv, yie mbuo daux gaux tov haaix nyungc yaac oix duqv wuov nyungc. Mv baac Ziouv mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo caux Ziouv mv ziangh jienv, yie mbuo se tov mv duqv haaix nyungc. Tov daaih mauv daaih, Gong-Zoh sou mbuox yie mbuo, mauv daaih yie mbuo ganh hnyouv oix hnangv, mauv hnangv, mv zeiz zoux meih nyei ziangh horngh nyei sic. Tov Tin-Hungh oc, yie mbuo daux gaux tov meih, bun yie mbuo haih ziangh horngh, bun yie mbuo haih zoux meih nyei kuv naamh nyouz, bun yie mbuo haih zoux meih nyei kuv jiu-baang. Haaix zanc yaac daux gaux lorz meih, haaix zanc yaac jouh meih, ndongc yie mbuo feix duqv yie mbuo gamh nziex meih Ziouv, ndongc yie mbuo gamh nziex norm baengc zungv gauh longx deix. Norm baengc hoic yie mbuo gamh nziex, mv baac yie mbuo gamh nziex baengc, mv gamh nziex Ziouv. Tov meih zoux yie mbuo nyei hungh, zoux yie mbuo Ziouv, ziux goux yie mbuo jiu-baang, bun dauh dauh duqv longx, dauh dauh duqv Ziouv nyei orn hnyouv, dauh dauh duqv baengh orn, duqv njien-youh, weic yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo benx Yesu mienh, Ziouv ginv daaih nyei mienh. Ceng meih Tin-Hungh oc, bun dauh dauh duqv baengh orn, bun Ziouv duqv zipv taaih. Ceng Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ok, ih hnoi gorngv mbuo naaiv yie hnangv jiex gorngv nor ga'ndiev mv deix naaiv yie mv gorngv muonc aqv. Naaiv dengv bun mbuo buatc hiuv duqv gorngv mbuo longc jienv nyei jauv, bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv baengc zingh nyei jauv naaiv, mbuo yaac hnamv gorngv Tin-Hungh oix bun ninh sung nor yaac sung nyei, mv maaih yaac longx nyei. Tin-Hungh oix bun ninh baamh mienh zieqv duqv gorngv kaux ninh, Tin-Hungh oix zoux mbuo yaac gorngv duqv nyei. Tin-Hungh zoux daaih yaac zoux gorngv duqv nyei. Mbuo buatc, mbuo hoqc jiex daaih i buo norm leiz-baaix mbuo buatc taux I^saa^laa^en Janx mv laaix mv muangx waac, Tin-Hungh bun wuonh baengc ninh mbuo, bun la'nyauv, bun jomc nyeic faanv, bun nyungc-nyungc faanv daaih ngaatc ninh mbuo gaengh zuangx. Mbuo ih zanc jomc nyeic corc faanv yiem i hnyangx jiex daaih yiem Việt Nam deic-bung, jomc nyeic faanv daaih nduov nyei mbiauh naaic, deix jomc nyeic naaic, jiex naaiv m'nzong mbiauh nyanc nzengc mi'aqv. M'nzong maengc corc mv gaengh lauh yietc deix. Mbuo deic-bung se mbuo ih zanc mbuo naaiv mbuo mv zoux liangx zoux ndeic, mbuo mv buatc deix ga'naaiv faanv daaih nyanc mbuo nyei gaengh zuangx. Mv baac maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo hoic mbuo. Tov yietc zungv duqv baengh orn oc. Yietc zungv longc mv deix mv joux waac naaiv ninh mbuo yaac dorh nzung mbuo baaux nzung, yaac orn mbuo nyei hnyouv naaiv mv deix waac gengh zien haic, tengx duqv mbuo haic. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, dongh mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo zuqc zoux horpc Ziouv. Nyiemc ganh zoux faix se muangx Ziouv nyei waac. Wuov deix baeqc fingx se mbuo oc. Hnangv nor nor laengz zingh oc. Yie ih hnoi yie gorngv, gorngv yie naaiv jiex.